Anos ta hendenan ku gusta ta den forma i lo ta hopi leuk kaminda ku pa 15 florin so abo por ta presente den un tremendo kaminata ku lo tuma lugá djadumingu awor dia 3 di mei. Nos sigur sigur di Andy Production hunto ku Energia Vision lo tambe ta presente den e famoso kaminata aki ku yama The Walk of Appreciation. Nos ta tin oportunidat por kombersá ku e presidente di JCI, Clip, ku ta señor Dupal Bezur, ku lo por konta nos un tiki mas di informashon ku ta bai tin djadumingu den e gran kaminata. Sí, nos ke invitá henter pueblo di Kòrsou pa join nos kaminata djadumingu awor 3 di mei, kuminsando mitar di 7 di mainta riba Brionplein ku un warm-up di meneer Daniel Jung i 7 or nos ta kuminsá kana, nos ta bai kaba na Parasasa Beach antes Sonesta. E kontribushon pa e kaminata aki ta solamente 5 florin i asina bo ta kooperando ku nos muchanan. Kiko ta e idea pa kua ta e kaminata aki? Sí, e idea ta ku nos a lanta un komishon di hóbennan ku a bishitá e kinderopvang aki ora nos tabata mucha i awor nos a disidí ku ta temporada pa nos duna bèk na nos kinderopvang i nos ke pa e muchanan di awor tin e mesun òf mas mihó chènsnan ku nos tabata tin dia nos tabata mucha. Abo komo miembro di lokual ta e grupo espesial di JCI, no? Clip. Konta nos kon ta pa boso lokual ta e ta parti di e kaminata aki. Bon, JCI Click, JCI Creative Leaders in Curaçao, ta un organisashon un tiki mas moderno. El a lanta òf el a sigui a base di mihó konosí komo Female JC's antes, despues komo Curaçao YK. I JCI ta para pa desaroyá hóbennan positivo, di un manera positivo, pa nan krea un kambio sostenibel den nos komunidat. Mirando e proyekto di e kaminata aki, kaminda e tin un bon kousa mará na dje, ta hóbennan ku ta nos futuro lidernan, e pa nos ta pa nos desaroyá nan, duna nan e support, e guia, tur lokual ku nan mester pa nan proyekto por ta successful. Ok, boso página web kiko ta? Òf mi rekomendá boso tin un Facebook kaminda hendenan por subi riba dje, tòg? Sí, korekto. E Facebook page di JCI Click mes ta facebook.com/JCIClick. Pero pa e kaminata aki mi ta enkurashá tur hende buska e Facebook page di The Walk of Appreciation. Esei ta facebook.com/TheWalkOfAppreciation. Djadumingu awor, 3 di mei, kuminsando mitar di 7 na Brionplein. Pa finalisá nos entrevista awe, konta nos e kiko e personanan mester hasi. Ta e mesun dia di kaminata nan ta bin paga e 15 florin òf nan por hasi e promé ku e kaminata? Sí, manera bo por mira awe nos ta akinan bendiendo karchi, karchinan ta bayendo manera pan kayente, pero tur dia tin karchi tambe optenibel na Albert Heijn Zeelandia, solamente 15 florin i pa bo bin tuma bo shirt djabièrnè dia 1 di mei pa bo por partisipá den nos kaminata. Bon, pa finalisá, invitá henter un bia mas, henter pueblo di Kòrsou pa nan ta presente. Sí, nos ke invitá henter pueblo di Kòrsou, henter famia, un kompania bo tin mes, bo san bini, bin kana, bin sostené e proyekto, bin sostené nos muchanan, solamente 15 florin i bo ta kooperando ku e futuro di mañan. Masha danki, no? Danki na abo, danki.